Dayah merupakan sumber ilmu khususnya di Aceh. Bahkan bukan sekedar sumber ilmu, sumber agama. Gadôh dayah, gadôh agama di Aceh. Nyoe, aneuk-aneuk lôn tuan harus camkan dalam hati bahwa gadôh dayah di Aceh, gadôh agama. Dan meunyoe takalon jinoe, alhamdulillah, di satu sisi, leubeh gét keadaan geutanyoe di dayah daripada jameun-jameun kamoe ilée. Jadi nyoe hendaknya sisi positif nyoe hendaknya geutanyoe lestarikan. Na nyang gét uroe jih ngon jinoe, na nyang gét jinoe ngon uroe jih. Nyang hana gét bèk tapeugah, nyang gét jinoe ngon uroe jih. Sekarang para tulabah berani dan pede menampilkan diri sebagai santri dayah. Nyoe hana uroe jih. Uroe jih habéh payah lasak kupiah bak trok rante tangen. Kamoe na jak u Bireuen trép-trép sigoe, nyoe kon peugah ka Bireuen, kamoe hana dua. Oh, jak bak satu uroe Bireuen, u Bireuen, uroe satu, uroe peukan. Ya, pakèk siluweue, luweue keumang yub ri. Nyan seuôn kupiah lam bilék. Seuôn weng di tangen, lewat keudè blom ladeh. Kupiah ka bak rante tangen jih. Atau bak rueng bajèe dalam, oh, ka bulu, oh, kupiah. Nyan dum bak som bèk jiteupeue awak dayah. Apalagi meunyoe seumpat lam labi-labi, lam moto teuh, jareueng na awak kupiah dari rumoh, ék moto jak blom ladeh atau dayah dagang. Cukup minder. Geutanyoe ureueng bèk dayah watèe nyan. Tapi lôn tuan nyoe cukup bangga lôn kadang keadaan geutanyoe santri, tueng bikheun santri dia, tulabah. Geutanyoe para tulabah cukup membanggakan. Hana lé rasa minder mubèk ôk pih, aneuk-aneuk dayah gasa ngon jakrong ngon kupiah lôn kawé jinoe. Beutôi kan? Beutôi. Ini sisi yang paling baik. Geutanyoe hana lé merasa direndahkan dan tidak ada merasa rendah diri. Cukup bangga menonjolkan diri sebagai ureueng beuet di dayah. Ini harus dipertahankan. Maka karenanya, lôn tuan ulang bahwa dayah merupakan sumber agama khusus di Aceh. Bila dayah gadôh, agama gadôh. Cuma inoe dayah na dua macam abi. Na terpadu. Inoe nyang hana uroe jih lôn peugah. Inoe na dayah salafi, na dayah terpadu. Nah, dayah salafi, inilah yang dayah. Dan nyoe dayah yang melahirkan ulama. Dayah yang mencetak ulama, dayah salafi. Dayah terpadu menurut lôn sangat penting. Nah, tapi yang jelas bukan untuk mencetak ulama. Meunyoe lôn tuan peugah, ureueng jak u blang, nyoe dayah salafi teumpat pula padé nyang sampai akhé jih keu meukoh. Ceumeulo dan sebagai jih. Dayah terpadu, han jeuet hana jih teumpat teumulông. Ya, pane jih hana teumpat teumulông. Tapula, sigoe pula padé hana talông, nyoe hana geuhasil.